Faasausauna Samoa i lenei itula o le afiafi, le Aso Tofi 27 o Novema 2025. Faamalo le galulue ina ua gagaifo foi le la o lenei aso i tiute ma faiva sa feagai ai o nai fanau i aoaoga, ia aemaise le tapuaiga mamalu a auauna a le Atua. Le aosinasina i tupu ma ee o si o tatou atunuu i Samoa ma atunuu e mamao. Malo le galulue, malo foi le tapuai. Le Maota Samoa, viiga o le Atua ma Lana auaunaga masani, tuusao atu i Samoa nei. Agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Malo le tapuai i lau susuga i le faafeagaiga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga Pinono, malo lava le tapuai, ia aemaise le tapuaiga a le mamalu o le susuga i le Toeaina malolo penisiona ia Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, malo le tapuai ia te oulua matua malolo penisiona, susuga ia Pastor Visita Felavai Amosa ma Vaetama Soalii, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Tuilaepa Mafaiupu, le susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma Jacinta, malo galulue Epikopo. Ia aemaise foi tama malolo manumalo ia Reverend Muliaga Telesoti ma Potofou, Pastor Iakopo Lama ma Aiga, Senior Pastor Taeauga Frost ma le faletua, Pastor Muliaga Ainuu Avii Savainaea ma Saipeti, paia o Aiga ma Tama, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui, Tootoo Faleula, Laaunamatasi ma upu ia te oe le Motusa. Tapuaiga mamalu a se ao o si o tatou Malo faapelepele i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo. Aemaise le Afioga i le Taitai Sili, malo lava le galue i lenei aso, Grand Chief o Papua New Guinea, Susuga i le Aposetolo, fomai o le Tulafono, fomai o le polokiki, ae o le fomai foi o le tamaoaiga. Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Tauatagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono, Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian. Malo le tapuai i lau Afioga i le faletua. Ia aemaise foi le Polofesa o le Tofa Manino ae o le fomai o le tamaoaiga, Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, le Failauga Faamaoni o le Talalelei, ia aemaise foi faiaoga senior i le tatou Iunivesite o Samoa, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rose Marie. Malo lava le galue i lenei aso Polofesa, ia aemaise foi le tapuaiga a le faletua. Faasalauta o le aiga Sa Tunumafono ma le mafuta mamao mai i le Malo tele o Amerika, lau Afioga i le Sao Leota Suatele, Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia le Susuga i le Papaliitele Sua Vivian Bife Tufele, ia manuia foi faigamalologa i le Malo tele o Amerika, maua ai se isi faasiligamalosi mo oulua matua. Le superhero lenei polokalame i lau Afioga i le alii faipule o le itumalo Faleata 3, lau fetalaiga Lealailepule, ia a o le Afioga foi ia Fepuleai Matafeo Tupuola Tuuau Pepe Lealamanua Lealaileauloto Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon, malo lava le galulue, malo le tautua atunuu. Polofesa o le Soifua Maloloina Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Takenaseri ma le faletua, faamalo le tautua atunuu. Ia aemaise le Afioga ia Lilomaiava ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo mai Hawaii, le faletua ia Molly Vuiniko Lauofo ma le nofo a alo, Susuga ia Felise Fiusenio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo, Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone, Susuga ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma Marina, ia aemaise le Afioga i le Saofetalai ia Sala Pinati ma nai ona alo. Faamanuia tele le Atua i a outou pisinisi o lo o galulue ai. Ia e a le tapuaiga a nai tama ma tina matutua, le ao sinasina si o tatou atunuu, tupu ma ee o paaga le Maota Samoa, viiga o le Atua i tafa e fia o lenei lalolagi. Faamalo le tapuai ia te outou matua matutua, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta Alofi Pole Patuu ma Viena, Nanaifau-muina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu. Faafetai lava tatalo Telesia Sekolasi Tikatoo, Seumalo Fereti Fuga mafuta mai Alaska, Sovale Faalavaau Tiotio i Nuuese Paula Banks, Sinalei Burton Pepe Siitia Epa Le Sina Leavai, Maria Akiau Tuala Maria Blakelock, Galuafi Saufo'i Victoria Malauano, Faaiu Faamau Moana Ekeloma Foketi Siamoa Evo Aiofaiva Rosalia Mupopo Mila Fei Leu, faamalo lava le tatalo ia te outou tinā matutua o lenei polokalame. Gafopula Saluatele Morse ma Susana malo le galue i lenei aso i lau Afioga i le Abbas, Laufili Arona Faigafa ma le faletua le Susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma Julia Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Pina, Teo Sanele Tunai ma Toomata Galuvao Leota, Manusina Setefano Toleafoa ma Mataia Tiosa Faatonu Niumata, malo le tapuai uso. Seuamuli Tuipoloa ma Tooa Mataio, Faasavalu ma Faalogo Felila, Masoeloloane Misa ma Oli, Faumuina Lea Laliauvaa ma Lita, Papaolii Paulo Ioane ma Akenese. Malo tapuai moe malo Tanielu Tito ma lua timu. Sua Ben Tito, Lemusu Gauta Brown ma Christina, Lolo Mataua ma Pauli Ului ma Gafosefulu, Palitele Moagutatia Punaolo Tago ma le faletua, Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Tautai Faasavalu Okene ma Lelovi Bertus, Matautia Sagala Apelu Seaso. Ia, malo lava le onosai i lau Afioga Matautia i le soifua nofo toatasi ua i ai foi oe i lenei vaitau. Faamanuia le Atua. Tuau Pepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Tauetia Taafuasua ma Roini, Alofi Posia Moape i Lua ma Rosita, Amituanai Fia Ailetoa ma Kika Vaeaoge, Stevie Upati, malo galue Stevie, ia aemaise foi lau fetalaiga Ulugia Ierome mafuta mai le Malo tele o Amerika, faafetai tele lava le agalelei. Solomona Solomona, Galumalemana Taufaiula Mekingi Leaupepe, Falanaipupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapuai Kuka aemaise foi le faletua ia Moana, mafuta mai i Foaluga i Savaii. Maumau Salafa Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Praises Lagi Aiyang, Selina Aling Nahio, Sala Kolokita Tuala, Maria Sione Tusa Onsi Faalogo Lelei, Veronica A. Samuel, Soloi Vaafusuaga, faamanuia tele le Atua ia te outou tinā laiti ma tinā feoloolo le tatou pokalame. Petonia Salele ma Julie, malo faafetai le mafuta mai, tai foi le agalelei. Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaia Pelesauma, Lapa Kolisi Leota ma le Tausi, Faaumu Tali Elive ma le Nofoaalo, Lucy Pautalo Sewaluga ma Maliu Mai, Tauafesili Amituanai ma Lisi, Tupuola Berenice Anau ma Mafa, Levave ma Monica Pale Smith, Afa ma Lau Brown, Vaea ma Janet Langshu, Taulapapa Amata Fai Iosefo Avito ma Susana, Piuiva o a mai oe Piu, Robert Peterson, Duane Soohalo Tiatia, Lefauva o Tuuaga Seata ma le faletua ia Lisa Solema Laban, Taateo Fatialofa, Unasa Vainalepa, Kay Jelson Kuka Unasa, po o a mai lau afioga. Mai Nuu mai Nuuoti, Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, Susuga ia Taumalae ma le faletua ia Papa Sama, Afioga ia Leauanae ma Lina Tiuli, le faletua ia Leata Tavale Auelua, Vui Vauelese ma Vaiauma, Sua a Sauasua ma Sene, Olomanu Usini ma le faletua, Afioga ia Fonotivito ma Sausoo, Amituanai Simati aemaise si au uo ia Soi Akenese Soi, ia malo lava le galue. Ia aemaise lava le tapuaiga a si a matou Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill i Sini, ua misi atu lava outou. Uliuli Kari, alofa tele atu. Liuliugata le tofa i le taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta Onofianaau ma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo-a-alo. Malo faafetai lau afioga Sula. Ia aemaise le tapuaiga a le sao, le afioga ia Taumanupepe Sopo Tafeamaalii Togatuki ma le faletua ia Peka Parker Togatuki, ia a o le Taitaifono foi o le Ekalesia a Uniting Church Aoao i Ausetalia, ia ua faamalo lava i lau Afioga i le Sao Taumanupepe, ia, mo ia tofiga e saga viia ai le Atua, ia ona o le faamuamua o le Atua ia i tatou uma lava. Ia aemaise le tapuaiga a le Sao i lau Afioga Samau Leatigaagaeono, soli tamalii Timani Samau my best, ia aemaise le tausi aulelei ma le amio lelei ia Manaia ma le aiga alii. Faafetai lava le agalelei mai lenei polokalame, taimi o mea uma lava e le lava upu e faaleo ai le agaga faafetai. Ia ae faamanuia le Atua i le pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou Malo faapelepele o Samoa. Le viiga lea o le Atua tatou te feiloai faatasi ai lenei afiafi. Ua misi atu outou tatou polokalame ananafi, ia ona o nai tuatuagia le maalofia foi, ia ua le mafai ai ona faatino le tatou polokalame i le aso ananafi, po anapo, ia a o le pese lea tatou te fiafia faatasi ai. Minute ona ta lea o le itula e 9 i Samoa nei, le viiga o le Atua na tapenaina i le aufaipese mai le ola toefuataina, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai, o le alofa, o le alofa, o le alofa o le Atua, silisili lava lea mo tatou uma. E momoli atu ai foi alofaaga, ia, mo i latou uma lava o e o lo o taofia foi i totonu o le falepuipui, i so o se falepuipui, aemaise foi o Tanugamalala, ia o Savaii, fea uma lava o taofia ai le mamalu o si o tatou atunuu, ia, tau ia ina ia avea foi faasalaga faale-Malo, ia, e toe fuataina ai le soifua faaletino ma le faatuputeleina ai le soifua faaleagaga, ia ae fulitua i le aga sa sa mafua ai foi ona i ai na nofoaga. Ia aemaise foi e momoli atu ai foi le alofaaga mo i latou o e ua faatapena foi mo lea foi mo lea foi nofoaga. Ia lea foi ua ka vaavaai atu foi i le tele o le au faatau manuaga ma tulaga faapena ma le au ua maua i aisa ma tulaga faapena. Ia, ou te talitonu lava e aoga lava faasalaga e toe fuataina ai le soifua latou. Lea ua matou mafuta atu ma le afioga i le superhero nei polokalame, ia a o le afioga i le sui usufono o le itumalo o Faleata 3, lau fetalaiga Lealailepule, ia a o lau afioga foi Fepuleai Matafeo Tuaupepe Lealamanua Lealaielauloto Rimoni Aiafi, ia ua faamalo lava le soifua manuia, malo lava foi le galue i lenei aso i lau afioga i le sui usufono. Ia, faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lenei afiafi, ia, i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, ia, aemaise foi ia lau Afioga i le Faasisina, ia, ae a le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga foi i lenei afiafi ua maua mai tatou faasalalauga. Ia, faamalo le soifua maua ma le lagi e mama. Malo le onosai foi i faiva ma tiute o feagai ai, ia, i lenei tausaga e le o toe umi. Aemaise foi nai fanau i suega faaiu o le tausaga. Ioe. Ia, faafetai, vaaia le tino u. Ia, e le o lenei na o taola mea taita i lenei atunuu ma i fautuaga a matua, o le aoga. Malie lava. O le poto a, o le poto a, pei o le pese foi lele sa O le taukaua i aso poto. Poto e taua, faaeaina ai aiga ma, ma, ma nuu ma le itumalo ma le atunuu. Ia, ae Faamalo, faamalo ia te oulua e ui lava ina ta alofa i le umi na lua i nei i Samoa ona o tulaga foi i ai i faamasinoga, ia ae malo le onosai ma le lototetele. Talosia ia le aso a taeao, ia, ia, ia toe valaauina o le mataupu, ia maua se faamama-avega mo oulua ma tatou uma. Ae faamalo faafetai i lenei aso. Ia, malo lava i lau Afioga i le sui usufono, ia faamalo foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, malo lava le onosai i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, faauluuluga o le aiga malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, malo le onosai Toleafoa, malo le soifua manuia. Ia, o le agaga lava lena e tasi, e le avatua se faamatalaga mua ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga i lenei afiafi i Samoa nei. Faafetai Iesu. Ia Loainu, ua e faatalofa mai nei o vaai atu i le afioga i le tatou hero, o le super hero. Fefe pe ana faapea o ia o le Komesina o Leoleo, ae leaga koe ni aisa. Ae leaga koe maua i Samoa ni ngā mea o ni aisa ma ni ma ni maluaga. Pau lea o le Komesina e le, e le po lava le tagata. Ia, e manatua foi i aso ia, a, i se toeaina foi lea o Timagi lea e tautaua ia, e oo mai i aso, a, le mea lava lea, le mea o le o le malualii ma le fefe o tagata. Malie lava. I le Tulafono. E maoae foi ia faamatalaga foi o lea tama o tautua i le Matagaluega o Leoleo. O le mea lava lea i le po o ai le faafitauli, o a ia mea faigata, e tau loa la ua sau Timagi. La ua, ia tau, ia, sau loa le tamaloa, ia. Ia, ko ngā tagata ngā e moomia i le taimi lenei. Mo, i lelei. Aua e ana fai atu le upu ae sese, tau ai loa ma le mea. Ah. Leaga e, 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 e i ai e aoga. E aoga lava. Manatua foi le atunuu lea o Singapore. O le atunuu lea sa ou lauga ai i le fono lea na mavae atu nei. O le atunuu lea a fua i ai atunuu maumea o le lalolagi e pito lava i luga o le top 5. Ma ua matua fiu atunuu o le lalolagi ia Singapore. It's a very advanced country. Ah, le atamamai ma le maumea ma le popoto o le atunuu. Ae oo mai lava i le aso, o la e fue lava tagata. Malie la. Fue lava tagata, e le ogatotonu le taulaga. Ah, o tagata foi e o atu ma, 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 ma maluaga, ma mea o drugs, so se ituaiga fualaau faasaina i totonu o Singapore, faasala le oti. Faasala le oti. Ah, e oo mai la i le aso, o la e matuai saogalemu ma le lelei le atunuu, e leai ni faafitauli o i ai. Ua fiu atunuu o le lalolagi, fiu le UN, fiu Amerika, ma atunuu foi ia le temokalasi ma le human rights ma mea na, Tasi lava le tala a le tamaloa na amata a Lee Kuan Yew, ua maliu si toeaina na amata le atunuu lea ua faasolo mai, e le pule mai outou i le matou atunuu. Malie lava. Taatia mai le matou atunuu, matou te iloa le mea e lelei ai le matou atunuu. Malie lava. Ia, manatua le atunuu lea e sa le tiai o le pulutamu i le auala. Po o le mulisikaleti po o le a, e maua loa, tama la na e le falepuipui, e fue. Tasi pe lua ni auta, ioe, e leai, o le mea moni. Le gata lea na sefe ai tupe, o le alu e falepuipui, ae o le amio lelei o tagata. Ua ou oo la i le atunuu e talitonu foi pe afai na lua. Manatua le atunuu e laitiiti atu ia Samoa. Ae toatele atu ona tagata i lo Niu Sila. I le faiga faaofiofi o nei mau tagata e toatele i le tamai atunuu, ona o le discipline, o le amio, lelei o amio a tagata. Lea la ou te fai atu ai la i le aisa lea ua, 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 lea ua fai ma faafitauli i le lalolagi. A, lea la na fai mai ai le tamaloa lea, ua tou vaai lea i Amerika, ua tou vaai i outou ia lea e pisa mai ia Singapore, ua matua tou safa, mo safa tou aiga, safa tou fanau, safa tou atunuu i le mea o le aisa ma fualaau faasaina. Ae a le matou atunuu? Lea lelei lava ona o le fai lava e matou o faasalaga e tatau ona fai. Mea foi la lea lea ou te fai atu ai nei, ou te le o fai atu la faapea o se faasalaoki. Ae matua faasolo atoa le falepuipui. Ioe. Ia afai foi e tatau ona fue, ia o le mea e tatau ona fai. Faapea ona tatou ola uma mea na fue uma lava tatou. A. A ua loga faasala foi lele le falepuipui e le usitai. E le, e le a foi, e le toe fuataina. Ia ka mai loa laia lea fue. Ioe. Ae o le mea la lea o maoae lea ua i ai nei, matou lea na matou tulei atu ai tatou lea matou lea i le Itu Agai, ua tatau ona tui na test uma tagata faigaluega a le Malo, amata atu i faipule, aemaise leoleo, o ma tagata ia o le tiute, aua o latou lea o lea e vaaia le border control, lea la ua tatou vaai nei i ai, i le ave taavale lea a le Minisita lea, a o tiute lea na maua ai mea nei. Ia, o lona uiga, e le na o le taimi muamua lea na maua ai mea tama nei. A o lea ou te faalogo i ai i tala e faapea, oka e taavale taugata e feloai le tamaitiiti lea. A faapea, ai e faapefea ona feoai i taavale nei tama i totonu. Lona uiga, o lea e masalomia o tupe e maua mai mea nei. A o le mea lea e fai atu ai, afai o lea e fai e tagata o lea e lotolotoi i totonu o mea nei, ia talofa ia tatou. O le mea la lena e faafetai foi i le Ofisa o Tiute ma i latou, a, ua maua tagata nei. Ae o le mea patino ma popole, e lea ua maua le avetaavale, ae po o ai ma nisi tagata Ioe. faigaluega i totonu o mea nei. Aua 90% po o le sili atu o fualaau faasaina e sao mai totonu o so o se atunuu, e mai tagata nei faigaluega. Mai tagata faigaluega i vaalele, faigaluega i le post office, faigaluega i tiute, border control, tagata ia lea e pei e togi tupe ma faaaoga e tagata e aumai latou mea i totonu. O lona uiga, e tatau lava ona faamamafa aiaiga o tagata nei. O lea na alu ese nei au a paau ua uma ona fai lana faasalalauga faapea o le a o le a test uma leoleo. O le mea e tatau ona fai. Test uma ia vaega ia le tiute. Ia, test ma faipule. Lea ua faafia ona matou fai atu e amata i faipule pe a mananao ai. Ma le talau soo mai e latou o matou e ai aisa. A lea, na o latou lava lea e maua ai aisa. Ioe, na o latou lava ia e maua ai aisa, e leai se aisa i se o matou o maua ai nei mea. Ia, ae pei o nai mea na e amata ai i lenei afiafi. Ia, aemaise ua pei e, ua pei e foi lele faa, e ulaula mai le isi, pei, pei koe mai le taimi e faasalalau ai e Ainu'u o tatou faatalofa a. E si toeaina pei o le High Chief, o Grand Chief o Papua. Ae faapea pepelo. Ae o le mea lena lea e tau fai atu ai lau tala. Sole, o le pito, o le honor pito sili lea na maualuga ua ave e Papua se tagata o le Pasefika. E le soona avea le title lea. Faafetai atu i le epa ua na maua nei. A afio atu le epa i Papua e ana alu atu lava e faasaofai e Papua i le mea pito sili maualuga leaga Mea lea ua na ave e i lei le ona outou aga e faalau. Atonu. Leaga ua taumafai lava tagata e tanumia lea tamalii ua tumatila ai le tatou atunuu o Samoa Ae fiu. lau Afioga i E fiu. E foi lele le mai Tusi Paia, ana tau tatala mai maa. Ua leva ona tau tatala mai. Ae pau la le mea lea i... A le fia tautatala ia au ke ko aga ou te fiafia e faalau o ai e kea mai, o ai e pole, e pule mai lau polokalame. O lea la fai mai o le hero. Ah, ia. I, o le super. Leaga o le, O le super, super. O lea ua i ai le isi hero o le tatou Vaega Faaupufai. I, o le kamo o le Malo. Ah. Ioe. O le mau pukasi o le amiotonu, e le koe ala sisi mea. E le aveesea, e le ave e le aveesea mamalu o lau afioga. Ua kasi ngā mua i ifo le tiapolo. Ua maualuga le tula'i mai o Vaelua. E lalaga le toilalo o nei mea o auala piopio ma E maoae le Faafetai Vaelua. Ke silafia lau afioga e o tatou talanoa pea i le afioga i le Taitai Sili. Na ou vaai foi i le isi ata o si toeaina, kogi mai lava le maa, pa i le ulu o si toeaina, ma lepe i lalo le nofoa ma paua i lalo. A talosia ia Toleafoa faapea foi lau afioga i le, i le, i le, i le superhero o le tatou polokalame, ia faapea na malepe gutu o le tagata na faia lea ata i si toeaina. Ia tau ai se maa tele, ia malepe ai ona gutu. I tatou faamagalo i tagata faapena ua latou le iloa le mea ua latou fai ai nu. Pei o le mea lea na avatu ai le faamatalaga, masalo ana faapea o le superhero ia Lealailepule lea e tauavea ituaiga galuega faapenei, ai loga e toe maua ni mea faapena, aua o ona mafaufauga e faavae mai luga o atunuu o lo o tutupu ai mea o lo o saogalemu. Ia mai ua leva ona tatou leva ona tatou faiaina nei mea o le aisa ma nei mau mea. O afea ea? Na o folafolaga ia le faamatala na mea. Faafia na tatou faalogo i na mea. Saunoa ia Lavefau saunoa le afioga Tapaau Faasisina ia Toleafoa Hero. Manaia ia lau faalogologo faatalatalanoaga foi a le afioga i le Komesina le tulai mai nei ma ma le tamaitai pule o le tiute. Ah, o lea la faatoa ou iloa ai, e le siakia i tailo faasao mai au lau afioga ae leaga o au ou te le i alu lava sau magia o faamomoli mai o i o i Pagopago. E le siakia ia e Pagopago mea ia e aumai i nei pe a. Ae o tatou, o lona uiga afai foi la e aumai i nei ae faatamala le siakiga, o le ala tele lea o le faaletonu fualaau lea Hero pe a. O le mea sao lava ia, o mea e alu ese mai o le atunuu, ia e tau le popole tele ia atunuu, i latou ia. Ae o tatou la, o mea ia e aumai totonu, o tatou la lea e tatau ona faamuamua, ave faamuamua le faamamafa i mea ia. O le mea lea lea na fai le tatou masini lea na aumai e le HRPP, e aumai foi e le isi Minisita lea na uma atu nei, faataatia i au fia tausaga ae le faa, a, o le mea na faaaoga maua ma mea tetele na maua ova miliona le tau o mea ia na maua ai. Ua leva ona tatau ona faaaoga. Lea foi la ua i ai ma taifau, lea na ou lauga ai foi i le Palemene. Ia, ua ou fesili atu nei i le vaega, e fia tatou taifau? Fai mai na o le lua. Ia, e le mafai ona lava ia taifau e lua. A, ou fesili atu, e fia taifau o Tutuila? Mai e ova i le 10. A, ia vaai la i isi tamai atunuu, a o tatou e tele, a lea na o le lua. E le taitai ona lava. Ae o le mea faafetai, faafetai ai i galuega a leoleo. Aemaise foi i le Ofisa o le Tiute Tamaitai Pule, ia ma le Matagaluega le faigofie. O lea ua manaia, aua tasi lea mea foi sa ou, sa, sa i ai foi lou manatu i le mea lea ua tupu mai, toe tuutuu eseese ia mea ia e lua. Ia concentrate lau, ia tuu lava le malosiaga atoa ma le, a le tiute i le border control. Leaga e tele tele. Aveese mai lafoga ia i e toe aumai i le mea sa i ai le Ofisa o Lafoga i aso ia na mavae. Lea ua toe tuuese mai ai le revenue. Le Ofisa o Lafoga ma, ae taatia lava le mea tau tiute ia ma le border control i tai le tiute. Ina ia alu atoa le latou malosi ma le latou taimi i le vaaiga o mea ia e aumai totonu leaga ua matua, o lea ua faaaoga mai le Pasefika e le e tagata ia mai fafo i Aferika, Amerika ma South America ma atunuu nei, leaga lea ua tele ina maua pe ave sao i Niu Sila ma Ausetalia, a lea pei ua faaoso mai atunuu o le Pasefika e avatu ai. Lea la e taua tele ai le vaai totoa i mea nei, ia, aemaise lava la le tatou atunuu o lea ua oo mai. O le mea lea e 1.4 kilo lea na maua, o le matua tele o lea e fai mai e 100,000 le tau, a o lou talitonuga e ova atu. Ova. Ova atu le tau le tupe e maua i le mea lea na aumai e le lea na maua nei. Leaga o le isi mea lea na maua talu ai e 4 ea ma tupu kilo, e ova i le miliona le tau. Ia, a lea la tasi foi, lea e toeitiiti 2 kilo o le mea lea, e ova mamao ma le 100,000 le value o le mea nei. Ae o le a matua afaina ai le tatou atunuu pe a le tutuaai ia ma fai faaiuga i mea nei. Aua o le isi mea, ua leva ona i ai le Tulafono lea Samoa e tau o le unexplained wealth. O le Tulafono lea, e te vaai loa se tagata e le faigaluega. A, pe o se tagata te i au e vaai atu ua milionea. A, o te vaai atu ua faatau fanua, faatau taavale fou, taugata ae le faigaluega pe tasi tagata faigaluega. E i ai le malosiaga o le, a, o le, Masalomia loa. E mafai ai ona fesiligia ma o e po o fea e tupu ae ai le tamaoaiga lea. A, ae i ai manino lava le Tulafono lea. A mea lena e tatau ona, ua tatau ona faaaoga, ua tatau ona tilotilo i ai. Aua o lea tatou te vaai atu, e pei la o le tamaitiiti lea na maua nei, pe afai e sao tala ia e aumai. Mai ua leva ona matou tilotilo i le tamaitiiti lea e sau ma taavale taugata. Feoai mai. A na o le avetaavale lana galuega. A lea e feoai tagata e faigaluega ua fia, ua maualuluga, o isi e pule e le maua ni taavale faapena. A o mea la ia lea e tatau ona tatou tilotilo i ai ma ave le faamamafa a le Malo i mea nei faafitauli nei leaga e aafia ai le atunuu atoa. A, toe tilotilo, aua tatou te follow foi i mea a atunuu ia. Pei ona fai atu ai. A, aua e oo foi i le mea lea sa tatou pisa i le falepuipui. Lea sa i ai le numera 9 foi na omai palagi i aso ia e fai le numera 9. E ave i pagota fai, a, pagota ia lea e solasola soo ma fai mea leaga. E o e pei e toe tuu ai i mea ia. Ae aumai foi, avatu le isi vaega fai mai, aveese lena mea e a ma ma ma. A, ia lea foi tatou vaai i ai i isi pagota na o le o atu solasola mai. Leaga foi e le pilima taitai tatou i isi atunuu ma isi mea ia. Ae tatau ona faaese tatou ia, tilotilo tatou i le mea work ma mea lelei mo Samoa. O se tamai atunuu. Malie la. Atunuu ina ia puipuia mai i mea ia e tupu mai. Ae Io, lea na avatu se faamatalaga. Ia, ona o le tele tuuaiga o oe i nei mea. Ioe. E le mea mai o le a, ma le a, ma le aisa o le a. Ioe, a lea la ona tasi lava vaai atu i lou ata lenei. Ina ua vaai atu i luga o le TV i lou ata, faapea sole, e fe pe ana lona uiga ua leva ona uma nei faafitauli. O le isi mea whina le ua oo i ai se faamatalaga, ina ua faalogo la i faatalatalaga a le media, ia ma le Komesina, Sui Komesina o Leoleo ma le, ma le, ma le Tiute. O faalogologo atu, o faapea lau faamatalaga, faafefea la le vaa lea na sau, le kite runner lea na sau, ah, faafefea lena vaa na sau, e le, lona uiga a sau mai Amerika Samoa e le, e le suesuea po o a mea na sau mai lena vaa. A lea ua sau nei ia tatou i Upolu, nei Upolu toe alu i Savaii, leai ma se mea o suesuea, uma atu le faigamalo Fiame, leai ma se mea. O lea foi ua oo mai le faigamalo lenei. E le o le avanoa ea lea ua alu atu faalogo faapea e ono ea malaga na omai faapena la ua i luma o le lipoti la ua i o le tatou Palemia i le taimi lenei. E le o le avanoa lea e toe aumai ai nei mea aua afai e leai se suesuega mai Tutuila, Hero, te fai atu ia te au, te le iloa la po o le vaa lea o la e tumu ni mea te iloa te le fia talanoa i ai. Pei na ia mafaufauga ua tutupu mai lana, lea ua tupu le mea lea. Ioe, faafetai. Si ona poga o le mea lea e tupu nei. Ia, ua pei ua faaalu le malosi suega o mea na fai e le HRPP, a ua le... Ia, faapea foi. E ese lou faanoanoa i A o lea ua sue sue ua alu le 1.5 miliona. E leai se mea faamaonia. A o lea ua fai mai e toe sue, e toe sue faapefea? A, pei o le... Logo mai uma, e uma foi la, e uma la ko foi term, e leai ma se mea maua nei mea. O le sue a mea mea leaga na fai e le HRPP. O le isi la mea manua mo lou avanoa. Ia, o le, o le, o le, o le tamalii lea na avetaavale lea mua mai, a. Ia, fai mai o le avetaavale o le Minista. Au te, ia te au a ia, le asa le faiva, a, e le asa le masalo. Asa le faiva, le asa le masalo. O le a le sootaga o le avetaavale lea ma le Minista, ma le Minista, ma le mea lea ua tupu. Ia, tatou te iloa uma, tofu lava tagata ma lona tali. A lua o ma lou avetaavale, o ia e, o ia ma oe i taimi uma, o a uma mea faalilolilo e te talanoa ai, Hero, a. La e na o lou avetaavale la i ai. A, o te le faapea la e fai se faamatalaga leaga o lea ua amata ona suesue. I lau lava tagata vaivai, o lou avetaavale, o lou lava lena tagata e fesootai ma oe i aso uma ua te lui ai. A, faafefea ona tutupu nei mea ae le iloa e le, e le Minista, i lau lava lena talitonuga. O le mea moni lava, e tatau ona afio mai le Minista e fai sana faamatalaga i mea nei. Malie lava. E tatau ona sau e saunoa mai i le atunuu. A, pe a fai e tusa i le tulaga lea leaga e le lelei. O lana avetaavale lea e i ai, e tele sootaga ia te ia. Ae tatau la ona sau faamalamalama lelei i le atunuu le mea lea ua tulai mai ma le faasalaga ma le a le mea o le a fai i le avetaavale lea, ina ia taumafai e faamama ia ma le mea lenei. O lea na ou faalogo na vaai i luga o le upega tafailagi, pe ua uma ona oo ai lana saunoaga i le tulaga lena. Oh. Faapea o finale o mea a maua oe, e leai lava ma se isi e sao i le mea nei. Ia, o mea masani lava na Hero e le faapea e fai atu, e, o mea lava na e tutusa uma ai tagata. Ia, tatou uma o Tulafono. A o tua o le mea nei, i sootaga lea e te talanoa ai, e faamasino ai Samoa. Ae ia te au ia Lealailepule, lau Afioga i le alii faipule, pei e le tatau la ona faafaigaluega ni tagata faapea i totonu o le Malo. A. E aua la, a, lona uiga la, e oo lava i ave mataulia foi Lealailepule lea na matuai tele le gugulu i le siitia maualuga o totogi o avetaavale nei a Minisita. Ua maualalo ai totogi o nai isi fomai ma nai isi nai isi faiaoga, a o lea la ua fua mai ituaiga mea nei i Lealailepule. Lona uiga, e tatau foi ona matuai suesue lelei le tagata o le a fai ia ma ave taavale a le Minisita pe agavaa pe... Ia o le mea la lea, e o atu kasoa po moli, ia a o ai gagailoiga foi ke ua o ngā ifo i aga ia aisa, alu atu soa mafaina ai lana Minisita, ia tailo Minisita le Kapeneta lau Afioga. Ia o le mea lena, aua e sao lelei le saunoaga lea, le fesili lea, aua e mea lea sa vevesi ai talu ai ia matou, ua omai nei totogi o avetaavale nei, ua sili mamao atu i totogi o tagata fai faailoga mai fafo. E iu mai le tamaitiiti ma lana faailoga e amata i le 20 ma ona tupu afe, ae alu atu le avetaavale e amata i le 30 ma ona tupu afe. Ia, e faapefea ona fai nei mea? Ae i ai tagata avetaavale a le Malo e oo mai le aso, ua ova i le 20 tausaga o avetaavale, e le i oo lava i se 20,000 le totogi. Malie la. Ia, o le mea, a o le avetaavale, o le avetaavale. Ia, o le mea lena e ese le talafeagai ma le fetaui o lea mea e fai. Ae toe foi mai la le mataupu lea, le mea la lea lea na avatu ai le faamatalaga a le tuualalo lea ua fai nei, ua tatau ona fai se fuafuaga e tui uma tagata nei. Mo i lelei. E test uma tagata nei o le aufaigaluega a le Malo. Aua tatou te le iloa faatinoga o galuega. Ia afai o lea e faatino galuega ma tago le aisa. Malie la. Alo fai i galuega a le atunuu ma le Malo. Lona uiga o le tagata lea e avea le taavale Minisita o le tagata le aisa. Lona uiga la e le o iloa e se Minisita la e ave le aisa na ia i aso uma aso uma. Ia, o le mea lena e tatau ona e tatau ona faaeteete ai latou ma tilotilo totoa i mea nei. Ia, aemaise la lea o le tagata, lona uiga i lou talitonuga e le faatoa tupu lea o le mea i le tagata lea. Tonu lava. Seiloga ai ua leva ona matau ma vaavaai le mea lea ua fai e le tagata nei. O ananafi lea sa maua ai kege Niu Sila e toalua lea na maua mai Melebogne, a. Melebogne kege toalua, 22 tausaga. E 37 miliona. 37 miliona le tau o le worth o le mea, 36 kilo na o ma laua. Na o mai ma laua mai Malaysia, oso mai Melebogne. Oso mai Melebogne. Maua ai ngā i Melebogne ia mea nei. O vaai ai le tele o mea nei. 37 miliona le tau o le mea. Mai ma kege nei toalua. Ia, a o mea nei e oo mai nei i le atunuu nei, i le atunuu o le Pasefika ma o se o le o le mala, o le mala ola le mea. Mea lea e tatau ona tatou toe tilotilo totoa i ai i tulaga o le vaega lea e le o se faafitauli laitiiti mea lea. E aafia ai loa tupulaga o Samoa ma se aiga ma se nuu, e le toe foi se lelei. Le toe foi se O le mea sili na taua i le mea lea ua talanoa ai lau Afioga i le Super Hero, ua leva ona i ai le tali o le faafitauli, leva ona aumai le masini a le HRPP. O le tali lena. A lea lea faatoa tali nei, aua lea faatoa masini lea na aumai, ua leva ona tatau ona maua le tali o nei mea. Ae vaai la i le tosotoso loloa mai toso, ai a ua leai ma se isi mea o ai, ia lea la ua taunuu mai nei. Lea ua oo lava i avetaavale o Minisita, ua mataulia a o tuutuu le loto pe a o finauina mataupu nei. O le Minisita e ona le avetaavale Hero, e fesagai ma lana taavale i aso uma. O le a le taimi e alu ai le avetaavale mai ana aisa ma mea nei? O le a le taimi e alu ai le avetaavale e alu e fai ai ana mea ia pe a faapea atu i se isi itu? O le avetaavale ia e i ai i le Minisita i taimi seiloga e uma. Pei o le tasi lea faafitauli, mea sili ua tupu mai, tele lava mea e tatau ona omai e tali mai. Aua o mea nei, ua leva ona aumai le tali o le faafitauli, ua leva ona aumai le masini. Ia, uma lelei lava le faigamalo Fiame, ma le a ma le a ma le a ma le ma le a. Lea la ua oo mai nei, faafetai lava i le tiute i lenei taimi, ma le Komesina o le Sui Komesina o Leoleo ma le taimi nei, si tamai masini lava lea na fai ai maua ai le mea lea. O fia la le taimi o fai nei mea, ta te le toe fia tautala leaga a lea ua tautala atu au i mea moni na tutupu. Ia, atonu se amataga fou lea, ia aua aua lava ne toe tupu mai, ae aua se i tupu mai foi la i se isi. Ia, o le Minisita foi la na tatau ona mauaina le mea lea ua o lana avetaavale. O mea ia e tatau ona, ua tatau ona tofu lava le malae vaalele, aua e lua malae vaalele ia laiti, tolu malae, tusa e tolu malae vaalele ua i ai. Tatau ona tofu le malae vaalele ma le taifau se i tulou, ma tai le uafu. E po o le a ma le a, le taifau lava le mea pito sili ona vave ma lelei. Pe taamilo lava le taifau, ka pe le tatou atu nei i Niu Sila. Ae tasi lava le taifau la e fia afe ma afe tagata i le aso e tasi. E kilia lava le taifau lea e tasi. A iloa pe lua pe fai malolo le isi sau se isi ae tasi lava le taifau e kavaga uma mea nei. O le mea la lena e le e tatau ona toe tilotilo i ai le Malo. Se tusa pe le aua le fai ni miliona ae aumai faamuamua mea ia. Mo i lelei. A faamuamua mea nei e tatau ona fai. Ia ae ui i lea, ia, tatou see atu i tatou tatou faamasinoga i lenei aso i le. Saunoa ia lau Afioga. Ia, e muamua ona momoli le agaga faafetai foi ma le faamalo i le Afioga ia Leaana. I. ia, i le uso faipule, le faipule sa i ai, ia, le tulaga o i ai le faamasinoga i lenei aso, ia, e ui lava ina ia ua le manuia foi ia laua, ia ia, ia, ae faafetai i le loto tele. Io. Pei o ia e ona le tagi lea na ave e saili ia le Fai le mea moni. Lona talitonuga, ia, e matuai tele lava le afaina o lana palota i le tele o le tupe lea na tufa. Malie lava. Ia, aua e pei e pau lava le mea lea na tele ai le moliaga ia Leaana, o le tupe lea na ave i le nuu. Lea na ave i le nuu, itumalo. Ia, aua o lea foi sa faapea matou ua faataga o lea foi na fai talu ai. Ia, e le o mautinoa ua fenumiai. Ia, e ui i lea, ia, o le tulaga ua i ai, ia, faamalo faafetai ia Leaana. Ia, lea la ua faamaonia le solitulafono a le Minisita, ia, o lea la o le a sauni e fai le palota laitiiti foi a le itumalo lea. Malie lava. Malo, pei o le tulaga na i ai e leaga sa misi le tatou polokalame anapo ona o nai tutogia foi le malofia. Mea tonu lea tau le le malofia. Ia lea foi ua vaai mai foi le tatou saofafai atu. Ia lea foi ua atoa tino vaatausili. Ia o lea la ua tatou faalogologo i le tulaga lea ia Leaana ia ma le tamaitai foi ia Seve. Ia leai o tatou uma lava e tauaiga tulaga faapena. A o le sailiga lava ia o le Tulafono ma le mea lena, ia tatou malie, tatou savavali uma ai. Ia o nai tulaga la ia e pei e taua ai, ia e le pei lea o le faamasinoga lea vaelua ma le ma Sekati. Ua faaaoga tupe a le poloketi. Ia. E le o ni tupe a le afioga ia Magele. O tupe a le Malo. Lea la e faatalitali tatou po o le a le taimi e o atu ai leoleo e molia i luga o le Tulafono. Ia, aua o mea nei, o lea ua faamaonia mai luga, ua faaaoga tupe, lona uiga ua ave faasolitulafono e fai ai campaign. A o le tulaga la lea na tuu mai ia Leaana, ia o tulaga o le faaaloaloga, ia o le le o le le ua fina le ua le ua le femalamalamaai le Tulafono. Ia, a o le mea lelei te sa fai, mea foi sa sau ai foi ai. Ia, o lea la ta te faalogologo atu, afai ua sasi ia le afioga i le sui usufono, sasi i luga o le le femalamalamaai. E la foi la kilia lelei, o se o mea alofa ia e masani ona fai e tagata uma. Ia, ae le o i ai se mea faapea, tai pei o le mea lea e tupu mai i sui usufono o le FAST. Malie, o le o le tulaga lena ua faafetai ai foi ia Leaana Ioe. i lona lototele, ave le mataupu. Faafetai lava ona leai se moliaga e faasaga ia Leaana i le mataupu lea i tupe a le itumalo. E le pei la o le sao lelei oe i le faamasinoga lea. Faafetai ia Vaelua i le faamasinoga lea. Tele le le a foi le aoga mo le HRPP mo le agai i luma o faiga palota. Aua lea ua oo lava i le suiga o le Tulafono, o lea ua aumai le fautuaga a le Faamasinoga ia sui le Tulafono. Sui le Tulafono a faiga palota ina ia le, a oo loa i le taimi o le a ua lesitala tagata e o i le palota, ua tatau loa ona faasee ese ma le komiti ia ma tupe ia. Aua ne i toe lokea e latou tupe ia i itumalo, ae faaese, ese ma komiti ma ia sui o le a tauva i le palota. O le taua ia o le, o le, o le, o le, o le, o le faamasinoga lea na fai nei e Vaelua, e aoga mo le, mo tatou uma. E le gata i lea, o le, o lea ua iloa nei, a na faapea nei e le faia le mea lea e Vaelua, lona uiga e alu ai lava faapea e alu, e alu leiloga ia, ae agamalo foi la le alii lea o Magele a, i le palota i le tele o le tupe lea na alu. Aua toeitiiti lava malo i le tele o le tupe lea. Meamanu e le mafai lava ona iloa. Meamanu o lea na malo, malo i tupe a ia, a o tupe o le poloketi lea e malo ai. Aua e leai se mafai ona avea i le Tulafono. A o le mea maoae lea lea ua tulai mai nei i le loto tele o Vaelua e ave i le faamasinoga nei, o le mea moni lava, a na loto tele foi isi sui o le tatou vaega e su isi faipule ia i mea faapea. I le mea lea e tasi. I le mea lea e tasi. O talitonu leai ma se sao. Ioe. Yeah. Aua e tele lava mea ia na tou faalogo ai i itumalo i mea na tatufa, tufa mulimuli ai i le vaiaso mulimuli lea e faaaoga ai tupe a le itumalo. O au ia, o lea tautino atu lava, o la e silasila le alii, e le aumaia le miliona mulimuli. Ua tapuni le, a uma ua fai le palota, tapuni le matou ofisa, taape le aufaigaluega, fai atu, tatou malolo. Se i uma le palota, vaai po o le a le mea e tupu, tatou toe... E oo mai la i le aso, o la e loka lava le matou ofisa. E leai se mea toe tatala ai fua. Aua tasi la lena mataupu o lea ua tatou oo i le taimi lenei, i le mataupu lava lea o le Taitaifono o Komiti. Ia lea ua uma ona faaalia le finagalo o le Taitai, uma foi ona fai le iugafono a le HRPP Ia, e ave a le faamasinoga le mea. E le mafai ona le avea e matou le faamasinoga. Mataupu lenei. O le mafuaaga lenei, o lea ua matou faalogo e fai interview ia Ianuari. O le fesili lea, o ai e interview ina matou? O le tala lea. O lona uiga, pei lava ona ou fai atu i le amataga i se tasi foi po, o le ituaiga mea lenei, e laufali, toe taaalo latou. Ah. O lea la, o fai se mea o latou le e Taitaifono, latou, a lea ua toe interview e latou matou. Ah, o lona uiga la e fai foi le taalogo, ua faiina matou. Malie lava. Ah, o le mea la lena e tatau ona ave i le faamasinoga, e faasao mai e le faamasinoga le mea e tatau ona fai. O lea ua uma le faiga palota. Ia, o tagata nei e le i faatuatuaga a itumalo, o matou. E le o latou. A, e le o tagata ia na fai. O le mea la lena e tatau ona fai, ma e nofo filemu ai le atunuu. I le mataupu lea. O le isi mea, o le sau, a e faafofoga i ai, e ese le manatu o Laauli, ese le manatu o le Minisita, ese foi le manatu o le Ofisa. E le iloa po o ai, po o ai e sao, po o ai matou te talitonu i ai. A, o le mea la lena, e sili ai le faamasinoga e faasao mai le mea lea. Malie la. Sili le ave. Ae o le mea pito sili na ou faanoanoa ai, o le saunoaga lea a Laauli faapea, na o tagata a le FAST e iloa fai faalelei latou mea leaga o latou e ona. Ae le o ni latou tupe. Ia lena tonu. Tupe a le Malo, tupe a oe, tupe a au, tupe a Toleafoa. Tupe. Tupe a le Malo, tupe a le faigaluega. I, pe fia na sao tupe. Ae o le mea lea lea na ofa nei e le HRPP. O le mea na ofa e le HRPP e tutusa tagata uma. Tutusa uma tagata uma. O le mea lea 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 fai atu ai nei lea na na i ai le taimi na fai le latou anavatau. E taumafai e tilotilo, o Laauli foi lea na fai le tala lea. E tilotilo foi lele le vaevaega o tupe, leaga e i ai isi itumalo e tetele atu i isi itumalo. Malie lava. O vaai la i le sao o le mea lea ua i ai i le taimi lenei. O Savaii e 20 ia itumalo. O lona uiga e 40 miliona i le tausaga pe a ave i ai. O matou i inei i le Vaimauga ma ia ma le Faleata, e faaluaina ia tagata e nofo i Savaii, faatoa maua le aofai o tagata ia e nofo i Faleata ma Vaimauga. Ae na o le toavalu ia, na o le valu nofoa ia i Faleata ma Vaimauga. O lona uiga, na o le 16 miliona lea o le a vaevae e matou, ae 40 miliona lea e vaevae i Savaii i itumalo ia e 20. E le uiga lau tala, ou te le o faapea aua o tatou uma foi lava o Savaii, ae i le le paleni ma le le fetaui ma le le fea. Aua o le miliona foi lea na fai talu ai, e tele tagata e leai ni mea na maua. O le mea foi lea e ono tupu i le mea lea, lea e fai mai e latou. Ae peitai ane o le faiga o le mea lea na fai e le HRPP, e matou le HRPP, ia tutusa tagata uma mai le tagata, le pepe meamea seia oo i le tagata, tutusa uma. Aisea? O tupe a le atunuu, o tupe a matou nei e faigaluega. Aua a fua i ai, o le toatele o faigaluega a le Malo lea e nofo i le taulaga. O tupe la a tagata nei lea e tipi, lea e maua ai le fia miliona, 100 miliona lea e tufa. Tasi lena mea e le talafeagai. O le mea e tatau ona fai e paleni ma fetaui tagata uma. E le foi la ua omai fai mai e 5 ia tagata faigaluega o le ofisa. O le matua tele o le tupe e alu ai. E 5 5,000 le tagata i le tausaga le tagata e vaaia le ofisa. Ia, e oo lava i tagata inisinia ma fomai o iu mai fafo, e le oo i le amata, e le oo se totogi i le mea lea e amata ai. E amata i lalo i le tai 40 pe fia. A o lea ua amata lenei tagata i le 5 5,000. Ae ua le iloa po o a ana mea e fai. Aua e 5 5,000 le isi, sosoo atu ai ma le isi e 38,000 ma ona tupu, sosoo atu ai ma le toalua e tai 27,000 ma ona tupu. Ia ma le tagata o le ofisa i lalo pe 10 fia afe ea totogi. E ova i le 200,000 pe a i le tausaga e alu i totogi, ae le iloa po o a mea e fai. Mo'i lelei. Aua e faigofie ona fai, o lea ua i le board. Ia, manatua e i ai le komiti faavae o le Taitaifono, ia ma komiti e toa-13, toa-14, ia, ma le toalua lea na i ai talu ai. E le umi lava ona fai, aua o lea ua uma ona fai muamua, ua iloa mea e fai ma le tulaga e i ai. A o lea ua aumai toe faaalu, o le tasi foi lea lena mea. O ai e faia avanoa nei? O ai e interview ina ia tagata nei o le a omai e faigaluega ma Taitaifono? E tele le lavelave. O le mea la lena lea o le a tatau ai ona ave i le faamasinoga, ina ia faamanino lelei mea nei. Mo'i lelei. Ia, Ainuu, aua pei lava o le mea lea e tau mafaufau ai, o le faamasinoga lava le tali o mea uma. Aua o le vaega mulimuli lava lea pei ona saunoa le Afioga i le Taitai Sili, o le faamasinoga, o lea ua fai ma laveai ia Samoa i le Tulafono. Ia, Ou te talitonu lava o lea e te saunoa o lea e te mafaufau agai i tua. O le Tulafono o le Faamasinoga lea ua tali i le mafatiaga a le atunuu. Aua ou te talitonu, a misi mai le, mai le Faamasinoga, o le iloa la po o fea mea o le a sulu ai le atunuu. Ia, o le faaso, ia, saunoa, Hero. Faafetai aua o le isi lea vaega taua, lea ua maua le tatou avanoa, o le faamasinoga lea na uma le vaiaso nei, le aso Lua. Faamasinoga lea o Samuelu ma i latou ia lea lavea i Malauli ma i latou ia e toaono lea na lavea i Laukagi lea na ave. Maua ma le Komesina o Leoleo. Ia, momoli lava le faafetai tele i le tamaitai loia foi sa tu i leoleo. Malie la. I lana faatautaiga o le mataupu e le faigofie. Malie la. Ia, lea la ua lalafo i o i le faamasinoga. Pei ona outou faalogo faafofoga i ai, ia, i le submission po o le a le loia leoleo, ia, ua lava ma totoe mau e faamaonia ai moliaga o le toaono lea. Malie la. Lava, lava ma totoe mau e tatau ai loa ona molia faasala, faafalepuipui ia i latou uma nei. Malie la. Ia, ona la ia, ua over 70 molimau ea. Ah. Ae malie la, aua lea na ou faitau nei i le, ou faitau ai lea i le folasaga a le palagi foi lea le KC sau i fafo. O le malie, tasi lava le mea la e faamamafa i lana folasaga. Fai mai teenai molimau e le o lelei molimau. Teenai molimau e leoleo. O akaaka lea. O talofa, matua maimauga o tupe na mea ka ka E lau lea tilotilo. O le uiga o lau faamatalaga. Muamua, e 20 ma tupu molimau a leoleo e le i mafai ona na fai molimau foi i totonu. O la ua talia e latou, e tender by consent, o lona uiga, o la ua talia e latou molimau ia na le e aumai loa e ave i luga o faamasinoga. O lona uiga, po o a lava molimau na molimau ai 20 lea, ua talia e latou. Ua leai se latou, e le i fai se latou cross examination foi lele, e latou te le i fesiligia. Ia, e foi la i molimau ia matou, aua o lea na ou molimau au ma lau fanau, ma matou uma nei. Ia, leaga vaai ai, e matua le mafai lava ona tali matou molimau. Ia, e le malolosi o molimau nei. Ia, ae manatua la le risk o le mea lea ou te alofa ia latou. E mea o ki aka i palagi lea ma. Ua foi le isi o latou molimau. E le uiga la tala le risk na. E leai ma se isi latou na sau e faasao matou tala na fai atu. Pe faapea mai e sese le ala, o le a ma le, leai ma se isi. A foi lea na faapea, leaga ua fai le latou tonu, tatou malolo uma, aua tatou te molimau, te feeteenai tatou molimau. O le mea la masalosalo na i ai, o o tatou na i ai. Tusa sisi faliuga lau Afioga i le Super. Tusa sisi faliuga. E sili atu lea. E tau feoloolo lea i le faafofogaaga o tagata. E feteenai ia tatou molimau. Ia aua ne i tatou molimau. A lea la a fai ai, e feteenai mea tatou te E feteenai mea lea ua faalogo ai le atunuu. Ia ma mea ia ua faalogo ai le atunuu. Leai, o la ua faapea le vaega la, ia, tatou malolo, ua ua talitonu sao le toeaina foi lele, a taoto e oti, a tupu foi e oti. Leai, o le mea lea tatou te tulai atu ai muamua, o la e sao lou finagalo, ae leaga lea e saunoa le superhero. O lau lava vaai ai, ia ma talia foi e fina le faiga o mea faapenei, e le fai le faafofoga le atunuu tatou te fetufaai foi. Ia, fai mai, ia, lelei, faalogo lelei mai. O lea la ave, e fetinai. Lona uiga la, ua lava le tou le fai mai, e tau i tagata, e fetinai mea e le i faalogo i tagata, ma mea faalogo i tagata. Lona uiga, e sele atu le poto loia lea, faafilemu le mataupu. Aua, a ou te talitonu, ua aumai nei molimau la, ia e fetinai ma mea nei, ia ona fai mai lea o le atunuu, na fetinai. A o le taimi lenei, e le i faalogo le atunuu i molimau ia. A lea ua aumai latou faapena, ia, a fai la le tagata ua vaivai. Tusa ua avea lava le leai o ni notebook a nai leoleo. O lau ke aka loia le faia le mea. Ia e manaia foi le metia. Ia lau alu ia mo lona seleni. Ia ae tuu ai pea ia, tuu ai pea tatou ia vevesi i tatou mataupu. Ae pei o le agaga lena, ia, e leaga o lea e le i faia mai le faaiuga a le Faamasinoga, ae la e tatou o ai i mea sasao. Afai la e le o faalauiloaina mai ia molimau na, ua talafeagai foi o le telefoni faamalamalama le Maota o Samoa viiga i le Atua, ua feteenai mea e le i faalogo ai tatou ma mea ua tatou faalogo ai. Ia, o le mea lena, e aua o la ua uma le Faamasinoga ia la ua taatia, o tatou lava talanoaga ia e tilotilo i ai, aua leaga ua uma. A o lau la vaai, aua e fesili mai foi tagata ia te au, o le a sau vaai i le ala? Ia, ia te au ia. Lelei lava tapenaga a leoleo, a le tamaitai loia o leoleo, lava molimau, lava ma koe, over le 70 molimau. Ia, a vaai foi la i le taimi lenei, o la e loka sa. E oo mai le aso la e loka. E le mafai ona loka pea pe a faapea ua talitonu faamasino. Malie la. E amiotonu. E ala ona loka pea e oo mai le aso, o la e i ai talitonu a leoleo, o le matua pepelo. O le faamasinoga lea pepelo. Leaga e tai lea. E a matou foi le leoleo lea o Lio. Lea na aveese ma le ua uma ona ua uma ona fai suesuega a leoleo ma faamaonia ai. Sa fai lana suesuega. Sa fai lana suesuega. Lea na tuli ese ai, lea ua tuli ese. Malie la. E oo mai le aso e le o toe faigaluega. O lona uiga, o tasi lena mau faamaonia, sa fai le suesuega. Sa fai le suesuega o mea nei. Ia, o le mea la lena e ke mafanafana lava ma tuu i le Atua lenei mea. Ia, e maua foi e le Faamasino le lototele. Ia, aua o la ua i ai, ia, o le aso 2 o Fepuari, e le o toe umi. Le toe umi. A o le mea la lea lea ou te fia kulikulia, lea na ou lauga i le Palemene. Leaga lea ua faalogo atu nei i le saunoaga a le Palemia lea na fai i talaatu ananafi i le vaiaso nei, faapea lea ua aumai leoleo mai fafo. Kai manaia tele. Leai, fai mai omai fai le review o le Matagaluega o Leoleo. Faapea au ia e omai e sue po o ai na maliu ai Samuela. Ia le tonu. Ia, ia, tuua. Lena tonu lava. O le mea la lena lea ua, aua lea na ou lauga i le Palemene. Ma ou faa, na foi tou na faafofoga i ai. Ou fai atu, i le tou taamilosaga lea i tua, sa outou folafolaina ai, tou te mai loa i totonu, tou te malo aumai leoleo e sue le amiotonu. Sue le tagata na maliu ai tuua. Lea la ua uma ona ave le lui, aumai loa. Aumai vave. Aumai loa leoleo. Ia, a lea ua faalogo atu, omai leoleo, ae aumai fai le review a le Matagaluega o Leoleo. Ae le, ua leai nisi aumai e sue le mea lea. A o le mea e tatau ona fai. E tatau ona fai, aua ua tauvalea le Matagaluega o Leoleo. Aua foi lea ua o atu nei tonu tilotilo. E le mafai. O la e gafolo lava leoleo ma Matagaluega o Leoleo i galuega i le faiga o le folo o le Tulafono ma faatino le mea e tatau ona fai. E leai se mea na faapea e le i faia e leoleo. Ma e le faapea e valaau atu i o i leoleo a Niu Sila, faapea mai Niu Sila, ua lelei le a matou o atu. E leai. E fesili muamua leoleo i o, e i ai protocols ma mea faatulaga i le faiga o mea penei. E talanoa mai i leoleo i nei, fai suesuega mea faapena faapea loa leoleo, oi ia, e le la na e sao outou, na e faatino Tusa o lea sa tauleagaina lava le galuega a le Komesina ia Logoitino, lau Afioga le Hero. Sa tauleagaina lava le galuega faapea ua au ia Logoitino ia oe ua leva ona tatau ona O le taimi la lenei lea ua sui le faigamalo, ia omai loa e loka atu lau Afioga ma Tuilaepa. A foi la lena, le mea la lena lea na ou maea foi le tusi a le Minisita o Leoleo Faualo lea na fai nei. Aua e tasi foi lena ona lea na tuuaia isi Minisita faapea, o le ma sootaga faaleaiga, o la e puipui e se Minisita. Lea na agiga i luga, la e puipui e le Minisita o Leoleo. Ia, a le a iloa lea fai mai Minisita o Leoleo, ou te le o puipuia se leaga. O le a puipui e fua. Lea foi na fai atu lau tala, ou te le o moomia se puipuiga a se isi ia te au. Le isi mea e puipui fua, o lea ou te saoloto e leai se moliaga ia te au. Ioe. Ia lea la e pei sao o lea ua tulai mai. Ia, o le a tilotilo latou. Pe moi pe i ai se mea mai e molia ae mai loa. I le mea lea le maliu o tuua. Ioe. Ia. Lea ua tatou iloa lelei lava mea e tutupu i mea faapenei, tala faasolopito lava ia. Ia o le tagata lava e faia tulaga faapenei, a, ia, tatou te iloa lelei lava le laau lava na faufau. Ia, e toe taunuu ai lava le laau na faufau. O lea la ou te vaai atu nei, a, ta te fiu lava e taumafai e alo ese ma le laau na faufau, e tatau lava ona taunuu le laau na faufau. O lea la, aua o le mea ia, aua e tatou te iloa uma lava lau Afioga i le Superhero. O tatou foi i le tatou vaitaimi, o le tupulaga o le malamalama. Aua o ia mea ua tutupu i tele o tuanai, e tatou te iloa ai mea faatonutonu ai. Afai lava la o le laau na fafau, ia fai mai e toe tautau lava le na fafauina. O le ala ua ta vaai atu nei, e fiu lava le mea e taumafai e aua ne i tautau ai le na fafauina. O vaai atu lava la e sau lava. A, e tiga ona fai atu o le a lau le faamasinoga ae sau lava. O lona uiga la, ta te faatalitali, e a pe a tuu ia se i lau le iuga o le faamasinoga. A, o a nisi mea e toe suesue, o lea ua malamalama. Ia, na o le alu ai o tupe ma taimi, ia, ae la ta te iloa atu lava, o lo o fia alu i luma le tatou atunuu. Mataulia lau Afioga i le sui usufono, ia pea foi lau Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa. Po o le a le, le feei, feei, loka pai, loka lafai, loka le... A le omai la latou ia feei mai e aumai se mea e loka ai, e le mafai la ona loka. Pei foi o le mea na feei mai ai ua tatau ona falepuipui le hero, ua tatau ona... Na o le feei, feei, ae sao ai logo e leai ma se tagi ua ave i o e loka ai le hero. Aua e uma loa faasaga atu le hero loka faasolo atoa. O le mea la lea, se se i kau feei, se i kau feei ma le poto. Aua le feei faavalevalea ma le... E o le mea foi. Ia ki au ia e pau lava le mea ua ou fiafia ai, o lea o le a oo, o le a ua uma. Uma le faamasinoga, la ua faatalitali mo le lauga. Leaga e ua leva ona ua leva ona tigaina au ma lou aiga i lenei mea. Mo i lelei. A, o lea la atoa lelea le 5 tausaga o tui lava, tui lava ma faaleaga e oo mai le aso. Oo mai le aso. Tagata mai fafo nei ma, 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 ma pe o au ma, a, lea na maliu ai si tamaitiiti lea. Ia, a lea ou talitonu, e pei ona saunoa le tama o le uncle foi ku au si toeaina o Api. A, le kalai Api, le kalai Api. E mai ai, a, la e mai e kau mai ku au ka maliu ai ia. Ioe, e faaalia ai se taimi o muamua. Ae faafetai o lea ua iu le faamasinoga lenei. Ia leaga e tatou te toe fua, e e malie. Ae ana faapea ni e sao le mea lea, sole talofa ia te au. E ke au falepuipui i nei mea faapenei. Ia ae manatua la i tagata na taupulepulea, o faipule, o minisita, o leoleo. A, a ka mafaufau ai le molimau a le leoleo foi lea, lea na lea na aumai mai i Tutuila. Lea sa scam lea mai Tutuila. Ia e kala a foi le igoa Fepuleai lea na alu fai ai, koe a oe. Koe a oe, a koa loa faanifo. Loa faanifo le. Talofa e i lau Afioga. Koe a ka faafetai foi lea leoleo. Ua le ua le ua le fefe i ae fefe i le Atua. Faatoa e lua faamatalaga. Mea muamua, toe a oe, a koa loa nifo le. A tala lona lua, a, ia alofa tau ana lava i loa i, aua ne. Ala. Faafeloai, a, e foi le faatofa. Ena faafeloai, toe a oe lea, a koa loa nifo le. Ia, talosia ia ina ia maua le loto salamo, a, lau Afioga i le Hero. Talitonu o nei mea uma sa faia, ia o luga lava foi o le loto ua tumu i le lotoa. A mea lea tau o le lotoa, ia ae ia maua le loto o Salamo ma leva ona tatau ona omai tagata nei e faamaualalo i lau Afioga le Hero, a leaga e le faigofie lea tuuaiga ua tuuai ai. Ia ae faamalo ai i lau Afioga. Ia e i ai foi i latou ia e feei, e feei faavalevalea mai, A lea tou te silasila mai i lau Afioga mamalu, o lea lava ou te manuia. Lea foi tou te silasila mai i le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, leai lava ni mea o tupu ai i Samoa nei. O le mea lea, se a ua tou tataa i Ausetalia ma Niu Sila ma Amerika, fai fuafua. O lea lava e oo i nuu ia ma Toleafoa ma omai leaga e leai ni solitulafono e faia. Se ua mafai ona fai le tala i ai, faamanuia atu i ai. O le lau E tatau foi ona faamalamalama lau Afioga i le Hero, a, aua leaga o le mea lea lea sa fai ia te oe lea ua fai mai ia maua, a. Ia, ia le a fai le valea, le valea na tuu ai lea le fai, leaga le fai mai le kupu o le Tusi Paia e aoga le ta i le tu o le vale. Aua a tatou le faasaoa e le iloa le sese o ana mea ia e fai. Ia, aua le isi mea Ia, tatou fai ni agelu. Lea foi ua ta vaai i tagata nei, ua amata ona faitio mai i nai tusitala i inei i Samoa. O fea ua toe i ai i le mea lea, o fea toe i ai i le... A, ua malamalama le atunuu. I lau vaai i le taimi nei tusitala i Samoa, ua, o lea ua amata ona sao le alu o tusitala. Ua malamalama i pepelo ia e fai mai fafo. Ua vaai atu, ua faasea mai fafo i nai tusitala i inei. O fai mai, a fea foi le isi, ia saunoa Hero. Toleafoa mai nuu, ese lou faanoanoa i le mea. Le mea lea ua i ai le atunuu lenei. Samoa, a talanoa matou nei i le feiloai ma tagata Niu Sila, Ausetalia, tagata mai fafo ia e talanoa mai. Oka le maualuga o le tulaga i Samoa. Maualuga lava. A vaai ia atunuu nei i le Pasefika e Samoa, e tumatia lava Samoa, ma tie Samoa i luga, i le maualuga, i faiga o le Malo, faatamoega o le Malo ma le faafoega o le atunuu lenei. A o le mea lea ua oo atu nei, sole ua pei o la e talanoa mai pei o le a run mai e latou i fafo. A o tagata nei, sole, ka fefe. O le matua le lava le matua le malamalama i se mea e tasi. A, e kou faafefea ona tou omai i le atunuu mamao loma. A, le atunuu na omai faaletonu mativa ma maualalo le mea i Samoa. Lea ua sii maualuga i luga i le taimi o le HRPP ma tumatie i mea ma iloa e le lalolagi ma. O le a le mea lea ua i ai? A, ka le la ituaiga poto lea mai fafo lea mai nei. A, a o le tele lea ou te e le i faigaluega i Samoa. Ioe. Le malamalama ai. Ia o latou, na o le o atu lava i Niu Sila, Ausetalia nofo i ina. O matou, se ua taamilo i le lalolagi toe foi mai. A, a o atu aoga ma o i fafo i fono tetele a le lalolagi ma o e taamilo mai i mea nei. E le faapea o fai atu o se faamaualuga o se isi. E leaga o le mea lea ou te vaai atu i ai, e ua pei o latou e popoto. A na o le fai mai o fafo latou te le mafaia Samoa. Mo i lelei. A. Ke silafia. Afaina foi lea o nai tagata ia tatou Vaega Faaupufai o la e tapuai lelei mai le atunuu. Ae ua taatia mai Samoa e faatamoe matou ni Samoa ma faatautaia e matou ni Samoa. O mai, o fea pise fanua? La mai o fea o i ai? A lea e i ai tou fanua. E i ai se fanua o outou afaina i le taimi o le HRPP. E o mai, lelei le atunuu. A pea, e tou vaai i le paoa, le a le tala a Laauli na faalogo nei i ai? E le iloa po o afea toe lelei ni paoa. Ae o le taimi o le HRPP, 40 tausaga, e leai se mea faaletonu o le paoa, o le vai, moli, falemai, mea uma. A, lea la faatamoe tagata o lea e i ai le faamanuiaga a le Atua ma le atamai e fai e aoga lelei, e mai tautua mo Samoa, Samoa mo Samoa. E le, o le mea lea e i ai nei i lou talitonuga, fast for fast people only. Taimi o le HRPP, HRPP mo Samoa atoa. Manuia Samoa atoa, e le faailoga tagata. A o le mea lea e i ai, ua oo i tagata faigaluega, ua fefefe, fefe tautala, talanoa mai. E le faapena Samoa sa i ai. E le faapena. Ia, e ui i lea, la e soifua le Atua soifua. A le si mea walo, fa faatuatua atoa, a faatuatua atoa Samoa i tupe. Faatau atoa. Faatau atoa. Malo, manaia le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono. E faapena foi le tala lea sa ou faamatalaina. A maua e i o i Ausetalia, e i ai lava le makesi lau Afioga a le, ia e i ai foi nai foi mea e aoga i ai lau Afioga. Sa malaga mai la e tafao mai i le atumotu. Ia, ai la ua faitau ai i le aave atu o tala i mea ia ua tutupu i nei. Alu ifo loa foi loa i o i Ausetalia, vili ifo loa i le faletua a. Ua iloa o matou o tagata ia Samoa, faamatala loa i ai mea ia sa faitau ai le tutupu i inei i le Malo o Samoa a. Ia, nofo loa lea o le faletua ma faamatala i ai maua lea la i inei, a le mea lea e tupu ai la i inei i, ia, fai mai loa laia lea, a, e fia manao e fesoasoani. Ou fai atu i le faletua, leai, o lea lava e okay lava maua, ae mo se isi taimi. A o le uiga o lau faamatalaga, faanoanoa ia o lou loto. Ke le manao e tau e talanoa maualalo nisi ia Samoa. Leaga o Samoa na ou fanau ai lau Afioga i le sui usufono. Faapena foi si au fanau ina ua ou fai atu le tala lea, lea sa talanoa ma Ofisa o Leoleo i o ia matou i Ausetalia. Oi, se a, a faafofoga lau Afioga i le sui usufono i upu na aumai e leoleo foi i o i le matou ia. A, ua fai atu loa si au fanau, aua ne i tautala se isi. O le atunuu nei, o le atunuu na ou fanau ai e pele ia te au. A, taatia pea mo le taimi nei. O le uiga lea o lau tala, lea la ua taofi atu lau fanau, ae oso mai ia le kesi a maua, a, o ka faanoanoa le loto. Ta te manao lava e alu lava le tala lea na aumai i le taimi o le HRPP, o Samoa, beautiful Samoa, a, tala lava lea lea na avatu i fafo i atumotu ma e leai se Malo foi lea i le atumotu e tutusa ma tatou le manaia. Ia, a o nei la taimi, ou te le fiafia i nei tala lau Afioga. E, vaai, na ou faia foi lau tala lea i le isi tatou polokalame i taimi o Ausetalia. O au toeitiiti lava uma atu o le Pasefika ua ou oo i ai. Malie la. Ae alu atu i Fiti, e moni e tele Fiti, ae na o mea ia i turisi ma mea faapena, ma le taulaga. E te alu laitiiti lava i tua, ae vaai lea i le mativa ma auala ma fale nofo ai tagata. O Toga, tusa pe 20 tausaga e behind ai ia Samoa. Malie la. Vanuatu, Solomoga, faapena uma, atunuu tetele nei i le Pasefika. E le taitai ia Samoa. Ia Samoa, ae taamilo nei i Upolu ma Savaii e le gata i le lelei auala, lelei fale nofo ai tagata, mama. Mama. So o se mea faatamoega o le atunuu, o i falemai, mea uma lava i vaalele, malae vaalele o mea uma. Ae o le omai, a, nei ituaiga faamatalaga e omai fai mai e si toeaina o Tuilaepa ma matou, e lagona ai le faanoanoa. Lea la na omai suesue mea ia na tuuaina ai nei matou. Suesue, fai suesuega lea ua uma. Ua le iloa po o a isi mea a fai. A ke alofa i se tama taitai. Ia, la la le mea ua tupu. A ma o i Tutuila la ko le tamaloa ia tui la i luga o le vaalele, 80+ tausaga. Ia, ou te le fai atu. Ia, le eseesega na o le le faauuga a le Atua. A mea nei e tupu mai nei. O le aotelega o ia manatu ma ia lagona, e leai se manatu e whina le e vale sao uma lava manatu. Malie la. Ae foi sao le finagalo o ainuu, puipui lava i le tatou atunuu. E tau, malie. Ia, ia te au ia toatasi. E leai se isi e sili i luga o le Tulafono. A maua lava le avanoa e ave ai tagata ia i kaloke, ok lava ave. Te le te manatu i le igoa o Samoa ma le igoa nei. O te manatu i le Atua sili atu. Ana maua le avanoa e ave i tama ia, o te alu ave. Malie. Pe a fai mai o lau uo, o lou uso, po o ai, o te alu au ia ave. Ia ua talanoa au i lou loto mama, e le pei la Ainuu le i a tau faalogo atu tau tau fai mai nisi tatou Malo nei tali o Ainuu ma tau Malo lenei. O au i a faapea o le tausaga lea mo lava e ave i tagata i karaoke, alu ave. E le tua i se avanoa. O le tagata le Atua, e sao. A, e te le alu faaufiufi. A iloa le mea e tatau ona fai pei ona saunoa le Afioga i le Taitai Sili, o le musumusuina i le Agaga Paia, ia, o le mea sili lena ona faigata. Afai e musumusu atu loa le Agaga ia te oe, a maua le avanoa Hero ma Ainuu, se ua leva ona ou alu ave filemu. Te silafia Hero ma lau Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa, o le tatou atunuu o le atunuu mamala. Malie lava sao. E tatou te, e tatou te talanoa ona o le beauty o le tatou atunuu, o le aulelei ma le matagofie o le tatou atunuu, mea na sau ai ma tatou fiafia mimita ai. Ae o le la e, la e tapuai ia tama ma tina matutua. Le tapuaiga lena o le tapuaiga e mamala, tapuaiga a tama ma tina matutua, aemaise le toatele o auauna a le Atua, malolo penisiona, malolo manumalo mai le galuega sa faia o le tatalo ia manuia Samoa ma ona tagata. A o le a le mea lea ua tulai mai? Sue lava le manuia ia e manuia ai le tagata. E i ai la taui o mea na. Na tatou la ia, ia na ona tatou talatalanoa e faufautua. Ae afai lava e le taliaina a tatou fautuaga, a la e sisila ua fia ni tagata ua maliliu. Aisea? Leaga e mamala le tapuaiga lau Afioga i le le hero. Tali vave atu lava i le saunoaga a Ainuu. Le mea lea na faatonu e le Atua ia le perofeta e fai fina le ia Saulo i le faauma Amaleka. O le a le mea na tupu? Alu faasao mai povi ma fanau teine o le tupu ma le tupu. O le a le feau na e tau mai ai? E le sili le gao o le mamoe puaa i le usitai. O lea la ou te tautua atu au ia, o le usitai. A maua lava avanoa e ave uma ai tagata leaga faapenei. Le usitai. O le usitai. O te le talanoa au i le Samoa. O te talanoa au i le mea ua uma ona faatu. Le te ua ma se mataupu. E kusa la, e kusa la ua, ua le molia le tiki ua molia le usitai. Malo Toleafoa. Sa ilo le kalaki mangi. Roger, Roger. Ai Roger lo ngao le. O tou uma, o tou uma lava lea tou te naunau e fai faufauga ma fai tulaga na. Sa faufau foi Saulo. Na alu faasao mai ia, ia, ae na avatu le poloaiga. Lona uiga lea ia te au, o nei tagata faufau uma lava, ua uma ona faataatia aulape o le Afioga Paia a le Atua. O tala ia e tatau ona mulimulitai i ai. O le le usitai. Afai e le usitai i le Tulafono, na i ai foi faasalaga e tatau ona fai. A mea e taufiufi ai? O le a le manuia o Samoa i tagata le usiusitai? Tagata e soli E iloa le mea lea ua tupu Ainuu. Ua ou vaai atu foi pei o le a mulimuli atu le Afoa ia Papa Stui. O le a fai foi la au Tusi Paia. Ia, ae faafetai mo le, faafetai mo lenei afiafi. Ia, ae momoli foi le faafetai ia te oulua o le lua onosai ma le lototetele. E talosia foi taeao pe a tatou toe oo atu i tai i le fale faamasino taeao. E i ai le agalelei o le Atua. Ia, o la e sisila le Atua i mea uma. Malie lava. Sisila le Atua i mea uma, agaga e fai ai nei mea. Na vili mai foi ia nisi o tatou ua lea i nei Savea. Ia te au tonu au le molia i ana tala ia na fai mai oe ia te au. Ou fai atu, se e le maua sou taimi. E le maua sou taimi o le fua lou taimi i ia mea. A o le mea ua oso mai, pei ua tatau ona fai. Ua tatau ona leva ona fai ia mea ia. Ua e pau kaka lea i matou moliaga i tai taimi nei o le tama lea i Niu Sila, le isi alii lea ou te musu e tau le igoa i i leaga lea, a, se i na o au. Ae o le mea lena e tatau ona fai ia i tagata nei. Ae ui i lea, ia, onosai. Te silafia lau Afioga i le Hero, o lea foi na tusi mai ai le tusi tele lava a le isi tatou au tusitusi lea ma faamatala mai Savea. Ou tago atu loa tape, o au ia, e na o le tele lava o lou tautala, leaga o au ou te faitala malie. A uma atu lava au tala, ua uma foi lava se ita ma se tulaga faapena. A o se upu faapea, ia, o mea na e fai e tamaiti, o se kanisi. A o le mea, mea, ou te le fiafia ai e faitau po o mea ni ia. Tusa o lea ua tau mai ia te au ou te alu e taumi ma sui. No way, ou te le faapena. O au e le se tagata e faapena ni amioga. A o au foi, a ou maua le tagata, ou te kale pea. E tupu lava ia, e tupu lava matagi i liu o vaa. O mafaufauga ia e mai aoga foi. O a foi manatu, ia, manaia foi le finagalo o le tatou hero lenei afiafi. Ioe. Ioe. E tau faafetaia foi le tatou polokalame i lau Afioga i le hero. Ia, o oe o le master faavae o le tatou polokalame. O mea uma lava, e lea molimau foi le tatou polokalame mai le amataga sa e tu mai lava i le tofi. Ia faapena lava ona faiga lena matou iloa ai ia le tulaga sa e finau mai ai. A lea mai ula, lea ua tatou vaai i ula. O lea la lau le iuga o le faamasinoga. O le a ea le mea e mafai pe faapea e leai se iuga. A lea ua uma ona tau mai e le tamaitai faamasino, le aso e fai le iuga. Ia, lena tatou te tatalo atu i oo atu ai lou maua pea le ola ma le soifua. Leaga le toatele o tagata, ua le vaai i le iuga. Ua le oo le taimi i le iuga. Aisea? Ia, e fesili le tagata ia e tali ai le tagata i luma o le Alii. Tatou, lea e maua le malosi. Talu lava na fai mai le tatou polokalame Hero, e leai lava nisi ua toesea o le tatou mafutaga. Na e sau lava. Ae le toatele o tagata na tatou finau, ia ua vaai atu, ia ua mou atu. Mou atu ma latou foi tiga ma mafutaga. O le mea la lea, e alofa lava le Atua i tagata e fai lona finagalo. O le mea la lea lau Afioga i le Hero, e tau le faafetaia foi le auaunaga a aiga uma ma le Maota o Samoa, viiga i le Atua, so o se taimi lava, ae manao ai fai le 10 o le po, e alu a le 10 o le po. O fea lava le taimi e i ai, e fetaui lava le tatou polokalame mo le lalolagi atoa. E nisi o lo o faapena ona ao i le taimi faalogologo mai, ia ua pogisa foi ia le i le itu o le lalolagi o lo o i ai nisi. Ia o le tala atu lea o fai ai ia Toleafoa ma sui Ainuu ma le tatou Maota. Ia faafetai tele lava Ainuu. Ia. E i ai lau faasilasilaga, Hero, pe uma na ua galo ia oe lau Ia, le afaina faasilasilaga. aua o lea faapea e fai se koko time i le Aso Toonai, tatou te i tai e pue. Ia ma ave le faasalalauga a le toeaina e tusa ai o le Ia, o lea e fia faamoemoe se tatou faaiuga o le tausaga, ia se i maua sina seleni a le manaia, manaia, se tatou manaia online, i fai i le aso 13 o Tesema. Ia, e a e valaau atu ai ma le faaaloalo uma lava i tatou paaga uma lava i fafo ma tatou mafutaga. Ia, o le aso 13 o Tesema, ia, ua faamoemoe i le aoauli o le Aso Toonai amata 12, ia, aua foi le tau faamasinoga o tatou o faamasinoga o lo o fai nei, e pei lava ona outou silafia, ia o tupe uma lava ia na maua ma aumai, ia, e tasi lava le faamoemoega sa i ai o tatou faamasinoga. Malie lava. Ia, o lea tou te faafofoga mai ma silasila mai, ia, e le tasi e le lua, e fai lava si tele o faamasinoga ia e faasologia i tatou, ia, a ua leai se isi mea tatou te koma i ai, tatou toomaga i ai. Ia, o le tatou o e saili le amiotonu i le faamasinoga. A o le a faalautele le tatou faamoemoe lea i se taimi muamua, ia, o lenei taimi o le aso 13 o Tesema, ia, tatou te velo aso ma tatou velo maa, tatou fai fia faatasi e faauma ai lenei tausaga, ia, ma lafo ai nai a tatou seleni, ia, aua le fesoasoani i a tatou faamasinoga ma tatou fuafuaga foi ma faamoemoega o lo o feagai ma tatou. Ia, a o lenei taimi, ia, faatofa ia soifua, faafetai tele le avanoa i nuu ma Toleafoa, ia maua le lua malosi e faaauau ai pea a tatou polokalame, ia, aua si o tatou atunuu. Ia, soifua ia manuia le afiafi. Malo, faafetai tele lau Afioga i le sui usufono mo le faaavanoa mai foi o lou taimi, ia tatou te mafuta faatasi ai foi, faafofoga mai foi le mamalu o si o tatou atunuu, paaga le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia o lea lava tatou te molimauina atu mea o lo o tupu, o le a tupu tau tupu i si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. Lea ua outou faafofoga mai, ia o lea foi ua tapenapena le Afioga i le Taitai Sili ia ma sui usufono uma o le tatou Vaega Faaupufai, ia e tuuina atu foi le faamasinoga, ia nei foi mataupu e tau i, a, Taitaifono? Ia, aua e moni lava, ia, a o tupe, ia o tupe a si o tatou Malo faapelepele o Samoa, tatou te aia tutusa uma i ai i le faaaogaina o tupe a si o tatou atunuu. Ia, outou alolofa mai foi i le faatalaula atu o le Afioga i le Failautusi o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, ae ou te faafetai foi i lau Afioga i le sui usufono, ia ona o lou finagalo ia i le foi alii faasalalau ia, aua o lena tamaloa faasalalau, o le ita ia ia maua. Ia, ae o taimi uma lava e malaga mai ai i inei, ia e moli, e valaau mai lava tagata e tau mai ia te oe, e le mafai ona ou valaau mai lau Afioga, aua ou te iloa e maumau ai fua lou taimi e tele, aua o lea foi ua ou vaai, o le matua pisi lava o lau Afioga aemaise foi si ou faletua i mea tau galuega. Ae ui i lea, e i ai lava ia lagona foi lele, pe a latou ia e fai le fiafia, ia o fea? Ua fiu lava e fai tulaga ia Toleafoa ma Ainuu, e iila lava Toleafoa ia ma Ainuu i aso uma. Aisea? Leaga la e kava i le alofa ma sausau le toto o le, o le, o, a, o le Atua ia nei ia maua, ia aemaise foi lau Afioga i le hero. Ua, ua leva na lau lou fasio tagata, fasio tagata. A lava e. E pupula atu Toleafoa i aso uma. Ua leva pupula i ila o a uma. Te mai mai ala e pupula atu Toleafoa i aso uma. Igaga kipikipi mai aka ma ku i luga ma aa ua akili ai lo ka aulelei. Faafetai ai ia outou. Ailoga kou te momoe lelei i le faiga o aka e taumafai e faaauleaga ai lau afioga, a ua akili ai go'u aulelei. Po o fea lava, po ke pupula mai fea ma fea, ou te aulelei lava. O te manatu foi nale, tuu pea le musumusuga o le agaga i le afioga i le hero. A oo atu lava taeao o le mea lava. Ua aga ia fautuaga ia oe hero, aua le maimau ia folo taimi. Tuu pea le musumusuga ia tatou te le iloa auala. Ia, e te Seiloga ua pai mai tagata iā oe, e pai loa i ai. E te le pai i ai, e te matuai e tago lima i ai. Ia, e tatou polokalame lena, momoli lava foi le faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, ia faamalosia foi le faiga o le tatou polokalame, aua foi nai a tatou paaga i nai tama ma tina matutua, Maugamu, ia momoli atu alofaaga i le Afioga i le Susuga ia i le i le usoalii ia Tuilaepa, ia aemaise foi ia le tatou au aiga i ina. Faafetai lava ia te outou uma lava i le matou au tusitusi i luga o api o foliga, faapea foi i luga o le tatou YouTube, ua le mafai ona laulauina outou suafa, ia o lea foi ua oo i le taimi e momoe ai ia tamaiti aoga i inei i Samoa nei. Ia ae manuia lava faiga malologa o lenei po, a i ai foi se tala ua le tautamalii Samoa i lau faafofogaaga, Fale ia i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa o Viiga o le Atua i lenei afiafi. Tatou feiloai i le tatou pokalame i le Aso Toonai. Ia, a mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa. E o te le fatufua o se tala pe sii se matalalaga Aua e alalaga mai lava mauga ma papa Le vateatea ma le sami se i fesili atu pe la te iloa Ae tali mai o le lagi se uala Lelei oe la'u Samoa. Ua tuana'i atu ava ma atuvasa o faigata E le toe fia manatua Auā Samoa i le pologa Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa Pehei tapipi na tali ou puapuaga E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai Tuila e pa ua malie malo ua malie o a faafetai Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga E ui lava i ni fita ua vae manua i le nofoaiga Ae mamau pea o lago o le vaa o le Atua na te taitaina E iloa lava o le tautai poto ia solouloua E taui mai le lagi lou soifua tautua Le hei tapipi Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava. malosi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua sina taua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua sina taua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Le le HRPP. Alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau, mo se lumanai manuia. E le pau fua sina tau o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea, ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua.